Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dokor hóbor fúno. Mogóttu bóle goru azi giyé goi, goru ín ya ARSA ye sur goijjé hoiyóre Mogor midiyar mazé tuli diyé. Yar baade militeri kaunsilor torfóttu Mog bair addar mazé bom mari baade beca beci Mogore mari jahannamot foóñsai diyé de iín óite. Yar baade Moni Moge Bangladecor bútottu háibar tel loiyóre Mog bailla mani fathár de thaimor mazé dóriyoré, sulsai dóri uñjure baijjat de, inor babut óite BJP r torfóttu. Yar baade aró hokkán hóbor asé, buijjó niya? Toi incállah, onora fúinto sóddo noóile gura fúniba. Aziya tarík óilde 31 tarík Disembor 2025, aziya din óilde buidbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde endilla Mogor midiyar mazé leikké de motafe, Mogottu bóle duwá gai goru añzi giyé goi. Buijjó niya? Endilla hóboror mazé leikké de goto haliya Disembor macór 30 taríkor din, azinna sóa baijjé de tunor mazé uggúa moigga, íte mani farar baár kúle gorur urar mazé hundór hañsé hañsé goru bóle, íte eriyóre mani górot giyé de óit fare. Te yar baade aiyóre sek goródde thaimor mazé bóle duwá gai goru añzi giyé goi. Te zibá moigga hóbor hoiyé de asé, añzi giyé goi de asé, ítar boic óilde 37 bosór. Toi ítar goru íbaré tuaite saiyé, boó zagar mazé tuai no fa. Yar baade endilla Moge bóle, Mogor midiyar mazé riport diyé de. Yar age endilla Mogottu beca beci goru ókkol añzi giyé goi de asé. For example hísabe hoitó sailé, goto September macór foila háftar mazé 10 hañsé hañsé Mogottu goru añzi giyé goi bóle. Toi goru ín tuai no fa, endilla arekkán farat foriya. Toi ínoré ítara tuaibálla buli kucíc goijjé, lekin ítarar torfóttu goru ín luwat no fa, endilla gorur lo luwat faiyé bóle. Yar baade ínoré zoraiyóre hái felaiyé de, endilla kuitté de, endilla mani ínor murar bútore kessú endilla waniyan faiyé nicán. Toi hísafe ítara hoódde endilla ziín niki goru añzi giyé goi de asé, añzi zar goi ín óite fare mani ARSA ye sur goríyoré logiyé goi de, loizaiyóre endilla murar bútore ítara mani ziín niki bordari elaka zongolor mazé ektiviti goré de asé, íte hái felaiyé. Te ín háram kur Mog íne hoi no fare de, zibá niki ARSA tonzim hoódde asé, íba Allar hókum, Hozorot Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore sole de tonzim, ze ARSA ye sodorone awam pablik sibiliyanor gaa mazé át no tule de manúic, Mogor hárami sisi kúdun háiyoré ítara nizor nizor zindigir mazé honódin hárami no bonibó, buijjó niya? Tohón hotá óilde uán uá, Mogottu ilzam lagaite lagaite ubbác ói giyé goi de, Arkanor mazé, Bangladecor mazé ze honókkan mamala óiye, ze goríbo gorók goi, honó sabut nai, proof nai, zeén ARSAr namor uore tuli diyo, diya foredde, tuli dibolla fit ARSAr gán beci bodda to. Toi yián óilde dokor hóbor, buijjó né? Mog hondilla adon ador ói zar, Mog hondilla ói giyé goi, so fool ói giyé goi de, ar ki tarare ilzam lagabolla no fair, zetún ziyán fada asé, honókkan mamala óile sida ARSA ye goijjé de, ínor honó sabut, honó proof kessú nai. Toi ziín niki duwá goru añzi giyé goi de asé, yián Mongdur mazé ziyán niki Cuye Bahu hoiyóre fara asé de asé, yiánor mazé óiye hoór. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde añárar Arkanor ziyán niki Tendue town asé de asé, ziyán niki already Mog bagi ókkole kobza goijjé de endilla zaga. Toi yiánor mazé endilla militeri kaunsilor torfóttu yiántu lagatar ziín niki hawai hamla ókkol goródde asé, endilla goto Disemboror 29 taríkor din foóru eriya, buijjó né? Endilla duwá hañsé hañsé bodda bodda bum ókkol falaiyé buli hoór, farai, ekkán farar mazé zaiyóre. Toi endilla ítara ziín niki bum maijjé de asé yián, ziyán niki Ngapali hoiyóre asé de asé, yiánor mazé endilla raitor 8 baijjé de tunor mazé. Te ar ítara ziín niki bum maijjé de asé, ín maronor zoriya háñtzon hañsé hañsé jahannamot giyé goi Mog óbode eriya, buijjó né? Yar baade endilla 15 zon hañsé hañsé gali óiye hoódde endilla yó zana giyé Mogor midiya ókkole leikké de motafe. Toi ar éçe ziín niki mara giyé de asé, ar gali óiye de asé, ínor nam geram detailor sáñte, tofsilor sáñte ítara hoiyé de asé. Te ín honó éçe lamba cura gorí óre fua no forer. Te endilla aró 12 wán hañsé hañsé gór duar ókkol furi báñgi suri tobá ói giyé goi yiáno zanaiyé. Yar baade endilla yiántu militeri kaunsilor torfóttu Mongdur mazé yó Disemboror 27 taríkor din endilla ziyán niki Krinchong hoiyóre asé de asé, yiánor mazé mariyóre beca beci tobahi nuksan goijjé de already onora hoi faro de hotá. Tahar zenobok, Mogor midiya ókkole éçe ziín niki awam pablik ókkol moijjé, gali óiye, gór duar báñgiye, ínore be tuli dór duwa Mog bagiye hodún tobá óiye de, nuksan óiye de, ínor babute honó no tuler. Te agor zodi militeri kaunsilor torfóttu zodi sodorone awam pablik ókkolore mara foredde hoile, ek saiththa lagatar mari faribó hár ekkán zagar mazé, lekin ítara honó hár ekkán zagar mazé mare de endilla no, hóbor motafe buzá za de. Zeçé zeçé Mog bagi ókkolor adda boni roiyé, eskul hoó, yar baade hospital hoó, yar baade endilla farar ze honó zagat hoó, baade cúoror kiyang hoó, e ze honó zagat eçe Mog bagi asé óile ítara zaiyóre thíki thíki marer, hotá óilde endilla. Yar baade endilla Moni Moge Bangladec ókkolttu dhoilla boroilla Mog bagi ókkolor zorurotor sai saman ókkol endilla átot gorí gorí ore yar baade sur gorí gorí bec bec gorí Mog bagilla aní duwa. Endilla ekkán mamala eçé Mogor midiyaye lekí de motafe endilla goto haliya Disembor macor, mani 30 tarikor din eriya, buijjó né? Endilla uggwá agura húda Moni Mog, íba táke de endilla añárar Arkanor adde Bangladecor ziyán niki Tombiyo asé de asé, Tomburur mani bodhari elakar mazé táke de eriya. Te maiyafua íbaye endilla Bangladecor mazé ekule zai baade 12 litar hañsé hañsé endilla rañdí háde tel asé duwa, fat di háde tel, endilla tel ókkol loi baade Bangladecor ekule mani kini baade añárar Bormar ekule aizar ói de eriya goto haliya Disembor macor 30 tarikor din duizar thaim 2 baze 45 minitor mazé bóle. Te yar baade maiyafua íbaye tel ókkol ín loiyóre aidde thaimor mazé Bangladecor BGB dekí, BGB ye dekí baade, íbattu ín hári lobolla buli kucíc goijjé. Te endilla aró hoggwá moigga aró dhoilla boroilla miyai zuwai ai baade ítara sulasuli hárahári bor dhoilla diyé de asé. E thaimor mazé mani Moni Mog íne, ar moigga yó asé dui ekzon dahá giyé de hísafe. Ítara mani BGB r gar mazé hát tuli diyé hísafe BGB r torfóttun diyé kessú banaiyóre ítarare. Baade tel ziín niki kiniyóre anédde asé íba uwá hundor giya uwá 12 litar hañsé hañsé. Íno hári loiyé. Yar baade dhoilla boroilla Mogor midiya ókkole Bangladecor BGB r babote dhoilla boroilla tuhumot dhoilla boroilla lagadde dahá zar. Te ín honó lamba goríyore hoó no forer. Ín hotá óilde ítara hoódde tel ín kini anédde ítara íbaye kini háibolla buli ítara góror mazé. Buijjó né? Te Bangladecot ká za fore íbattu tel kinibolla buli. Te asolor mazé Bangladecor ókkolttu kessú, Bangladecor bodharor ókkol táke de endilla hudun Mog, yar baade ziín niki, Tongsongya, Mongsongya hoiyóre ziín niki hudun asé, ín óite yar baade Bormar ókkolttu hudun Mog ókkol asé, sodor óinna awam pablikor sonna dóri Moni Moge Mog bagi ókkolor zeto kisimor bisara sai saman ókkol asé de asé, ínore Arkanottú Bangladecor ókkole gola, Bangladecor ókkolttu Bormar ókkole ani. Toi mazé mazé ítara bóut dibolla yó kucíc goré, toi Bangladecor BGB ókkole already hoi fare ítara dhoilla boroilla bahana ókkol bana de. Te ín aksoriyot ítara Mog bagi ókkololla buliyóre mani ani, ani, aniyóre de duwa. Táke mani civilianor sonna dóriyóre zodi aza gorédde hoilé mani Bangladecor hókumotor nozoror mazé no foribó. Te endilla 15 litar zodi íbaye anédde hoilé yó, 12 litar anédde hoilé yó, ekzone 12 litar, ekzone 5 litar, ekzone 10 litar hoilé maincé hoduwa fura fura boniyóre endilla far boni fare. Buijjó né? Endilla mamala. Te ín de sodor óinna ekzone ekka ekka gola din ekka gorí, buzí faijjó niya? Te endilla Bangladecor border guard police ziín niki doriyar lainor force ókkol asé de asé, ítarar torfóttu onora, for example hísafe onora fotor mazé dekór, yián Bangladecor hókumotor torfóttu official nelai de endilla hóbor. Endilla Bangladecor hókumotor torfóttu report zanai de motafe endilla ekkán, mani Bangladecor ziín niki doriyar lainor force ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla ekkán butore mani seng goijjé, ze buthánor mazé 1000 litar hañsé hañsé diesel, yar baade 650 bosta hañsé hañsé cement ókkol, ínore loi baade 11 zon hañsé hañsé mani smuggler ókkole loiyóre endilla Mog bagilla anédde thaimor mazé Bangladecor ziín niki border guard police doriyar lainor force ókkol asé de asé, ítarar torfóttu luwat fai baade ítarare foóila mani loraiyé, lorai baade ítarattu hókumotor torfóttu no ari no faruwa. Te ítarare lorai dóijje, dóri baade zehón sek goijjé, onorare hoiyí fanai, endilla 1000 litar hañsé hañsé diesel, endilla 650 bosta hañsé hañsé cement ókkol, buijjó né? Endilla aró dhoilla boroilla hámica Mog bagi ókkololla buliyóre Bangladecor ziín niki smuggler ókkol, sodosyo ókkol asé de asé, ítara loi loiyóre Mog bagire loi zaiyóre degói. Te Mog bagi ókkole ínor bodolar mazé honó thiañ no duwa. Buijjó né? Endilla gaza ziín niki abar dabai ókkol asé de asé, ín de mani 10 tikka sisore 5 tikka di deren hoddé hoilé, toi smuggler ókkol ziín niki asé de asé, ítara ínore abar Bangladecor mazé aró monga monga gorí gorí besi fare ruwa, buijjó né? Faida e faida. Toi Mog bagi ókkolor zeén ók, Mog bagi ókkolor zeto kisimor zorurotor sai saman ókkol asé de asé, ín bekkún endilla dhoilla boroilla bahana ókkol banai banaiyóre, Bangladecor ókkolttu, kessú Bangladeci ókkol ar kessú Ruáingar bútore yó duda hái de no fare de gorib gonda kuli muli ókkolore dóriyóre, endilla gorí estemal goríyóre gola de asé. Toi ar kessú endilla, zominor lain óile yó hom hom fatol fatol goríyóre sukot no lage fán gorí endilla goríyóre gola. Lekin Bangladecor hókumote ínore bekkúnotte fakkare fakkare tuwai tuwaiyóre dórodde dahá zar. Tar dikkattú saden hoddé hoilé, endilla Bangladecor hókumotor torfóttu ze honó zagar mazé dórodde hoddé hoilé sirif dóra hade kessú Bangladeci, yáto ar kessú Ruáinga, yar baade ar kessú Bormar pablik, yáto ar Bangladecor pablik. Endilla dóra há Mog bagi ókkol basi zagói. Eni Mog bagi ókkole mazé mazé ínore estemal gorí dibo. Toi ar dikkattú Bangladecor mazé dalal ókkolor dobdoba bari giyé goi, adom biyari ókkol. Te endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla uggwá operation solaiyé hoódde zana giyé, zibá niki Bangladecór endilla uggwá hókumotor ofisar, zibár nam óilde Muhammad Afzal Hussein Buhiyan hoiyére nam. Tañr torfóttu hoiyé de endilla Bangladecór ziín niki Teknafor mazé, especially endilla hodún murar elaka ókkolor mazé, ziín niki dalal ókkol, adom biyari ókkol asé, ítara endilla beca beci zaga ókkol banai banaiyóre raikké, manúic ókkolore loizai loizaiyóre éçe raké, éntu abar buçot tuliyóre oinno oinno milicia zaga mazé foóñsa duwa. Endilla zaga ókkolore operation solai, mani search operation zibá asé de asé, íba solai diyére ítarar torfóttu endilla, zibá niki RAB 15 asé de asé, ítarar torfóttu endilla goto haliya azinna 3 baze 45 minitottu dóra dóriyóre lagatar 2.5 gonta hañsé hañsé azinna 6 baze foijjonto murar elaka ókkolor bútore ítara operation solaiyé. Ar ziín niki operation solaiyé de zaga ókkol asé de asé, íin óilde ziyán niki endilla Kacafiya hoódde asé Bangladecór mazé, yar baade ar ziyán niki Kunar Fara hoór, ziyán niki Noakhali Fara hoódde asé, yá, e zaga íinor mazé ri, ziyán Bassarar mazé ri. Te ítara endilla beca beci gór ókkol lot faiyé, yáto urar dhoilla hoilé hoi faribá, bacar dhoilla hoilé hoi faribá. Íinore ítara beca beci báñgi suriyóre tobah nuksan gorí felaiyé. Táke dalal ókkolottu endilla activity ókkol íin goitté asan no fán. Yar baade mumikkattún ítara lagatar mazé endilla dalal ókkolor zedún adda ókkol asé de asé, íinore cápa solaiyóre tobah goríbon hoiyóre Bangladecór hókumotor ofisar zibá niki onorar uottú añí hoilam de asé, ei battottú hoiyé de motafek zana giyé zibá niki Muhammad Afzal Hussein hoiyóre asé. Yar baade ar dikkattú Mog bagi ókkole Arkanor mazé, especially Mongdur mazé zeçé ARSAr activity ókkol sole de asé, endilla zaga bazar mazé beca beci mine bum ókkol buwá goráiye. Íinor mazé endilla beca beci manúic ókkol moredde yó asé, baade théng foriyóre mine bumor mazé gáli yó asé. Endilla goto hali ekkán hóbor neeli aiccé de, endilla yiántu soledde Decemberor 28 tarikor din azinna 2 baze tunor mazé uggwá moigga, ítara ekku háti endi za mazé tin zon hañsé hañsé endilla Bangladec adde Bormar border elaka Kúñçar nombor zibá niki 50 asé de asé. Ikká endilla murar ziín niki Cérikula asé, Cérikular hol tol endilla buwá goráibolla giyé de óibo de eriya. Endilla zadde thaimor mazé bóle endilla mine bumor mazé théng fori baade ítar endilla bandá goré ziyán niki théng asé de asé, yían ekkomota siri giyé hoódde endilla zane giyé théngor zibá niki hoica asé de asé, yíantu dóra dóriyóre. Ar ítare loi baade endilla hospitalor mazé foóñsai diya giyé, táke ítare elaj goríbolla buliyóre. Ar zibá niki bandá goré théng siri giyé de asé, mine bumor mazé théng fori baade, ítar nam bóle Moyolin Sui hoiyére nam, boic óilde 25 bosór. Íta asól óilde añárar Arkanor ziyán niki Cotto thon asé de asé, yíanor. Lekin ehón táke de Mongdur mazé táke de eriya, íte buijjó niya, yáni eçé ham horos goré nila ze hono kissú no óibo de eriya. Toi endilla mani óito fare, endilla yó óit fare, ziín niki Moge oinno oinno zagattú aniyóre Rohingya zagar mazé Mog buwá gorá de asé, endilla óile óit fare, ítara ehón yían ki dóriyóre hoónniya. Taher, toi ítar théng siri giyé goi saf, tobah ói giyé goi. Yar baade ar kessú ye Mogor media ye military re yó yínor elzam de de dehá za, ar dikkattú endilla Rohingyar hátiyar dóre party ARSA re yó tuli de de dehá za, mine bum gorá de yín. Te lekin asolor mazé goijjé de, bekkún goijjé de, Mog bagiye goijjé de, buijjó niya? Yar age military ye zedún no goré, edún edún barai baraiyóre Mog bagiye gorér yín. Toi nam tuli dite motor honó uggwá manúic tobah óiye nuksan óile military tuli de, yáto ARSA re tuli de, endilla dehá za duwa. Toi háir bái, enólla aijjar hóbor óilde eddur. Incállah mumikkattú oinno oinno hóbor hóbori loi aizaibo. Aijja hokkán hóbor ekku mati onoráre añí zanai. Te bari bari gorí buzáibolla kucíc goijjí, zeddur fari eddur detail ó zanai. Te incállah mumikkattú endilla kucíc gorí, bout bái ende hoóde dehá za lamba ói zagói. Bas, kobi kabar endilla mesal diyóre fua za de, lamba ói zagói duwa. Háir, assalamu alaikum.